SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. Hej, lubi připosłuchajo, lubi přihladovario. Drugi raz ma jury nadok mytować SPTWS 2020, ale predehać przyjdziemy naszemu rozsudy, co ja prynja na to pokazać, że są Rajbyczan Krzyżario, między mnie jakne video zaposłali, oni są te peneze darili. To je swoboda, što oni s tými penezami činia, ale veľký kompliment za túto ideu. Przez to bude sa zaujíšte, či potrečení veseliť. A jen další pokiaľ, my sme vezové žíry tiež jara v tom přemyslí, kako hodné je poprom tu poskyt serbských livestream camshov, když je poprom od prvnej nedele, kajž neviac možno Božím ši v zvučnej zromadnosti svedčiť sa poskyčujú. Sme pa zvišili, že to teda sú mnozí, když to poskyča, tak to na kulžoba túto akciu připoznajeme, ale dokud nemôžeme to jasne jednej osobe alebo jednej skupice přiradovať, je tu trošku ťažko za to jeden metodať. Na kulžoba pak máš naše veľké připoznače za túto akciu. Všetci, ktorí sú na tom livestreame, nic jenož nedelu, ale matro na tydzień, aby to samo uštíšlo v obdelení. Ale netko našemu rozsudy, našej jury, a přepodám svoje Jance. Ďakujem sa. Tenkrát sme sa za niekoho rozsudili na kubaništvo, na inštitúcia, ktoréž sa božne začali ten zvisk svojim kohancom dali pokovať. A sú tu už pilne videa natočili, dačili, typišu vedomostného rázu, typišu zvučného rázu, paslenie vypodla. A aj, to byše jen jasný favorit a Clemens vie završiať. Hej, celé prawie myśmy so tutunkrát za poskyt nebečanské pestowane rozhodili Lotka a Sofia. Liczby, które nie są przy ubezpieczeniu SPTWS rozhodzacy faktor, ale oni to dla pokazania, jak dere są tutun poskyt też przyuzają. A na kanalu Lotka a Sofia tam są semestem więcej 20 takich realnych pisanych dziecięcych video do sieci stajeli. A tutun kanal jest semestem więcej 9500 krát też kliknął albo opytał. A my prajemy jako jury, to je wielkotna akcja. A też dokud są tutaj poskytki niemale šedne zase do sieci dostają, nowe wideo produkują. Wielka kwalba do Nebečic na tamniejsze pestowaniu a wszystkie sobodźiewaczaki a sobodźiewaczerów. Tak, gratulacje do Nebečic a ja chcę na tym miejscu jeszcze raz pokazać. Pod naszym wideo macie stajny link na tutun poskyt, jeszcze mytowane, a wy to też na naszą stronę, gdzie są wszystkie digitalne serbskie poskytki jeszcze raz zromadzone. Tu już, chodź do przyjścia na tydzień, Bożemy wam. Bożemy. Możemy.